Díomh os a génis tapúlan ná mar a rama é súil leis. Seo hiad na cínlín san óíocht dún 7 úil 2016. Bhainnean an príomhfictear sé deardaoin dá an scéal. Bhainnean an príomhfictiúr le marú uafar in Baghdad. Ga me leis scéalnis tá mé lorg focail. Le marú mílteach in Baghdad. Carmú máile ba é a bharaí ráichead sa chuige duine. Cos is léir nach bhfuil deire leis a bholaingt san Iarrac. Hillary Clinton agus an Ríomhphost. Deir scéal seo go bheiteach an fiosrúcháin faoin na Ríomhphost leannacht de chumtóirí Hillary Clinton agus iad an man oibre. Agus tá ar caint faoin astitim agus an na hiarmhartaí chur imréiteach sláándáil an na gúntóirí seo I mbaol. Feiceann muid céir de cheap go sas. Dar liomsa caoilceans go dár lói a lehéid. Is léir henne féin go bhfuil Hillary Clinton agus Bernie Sanders teanna le córéiteach. Agus tá ar agrán is go bhfuil Hillary Clinton ag ghlacha le smaoinemh de chuid Bernie Sanders. Daobh Táillí Teagaisc goláistí agus olscoilní. Sér darbhún ar an seár nó ná feachtas chun an pártaí an tú is léir go bhfuil na riontáil daoine módaoine de chuid Sanders iad ní hásta le ceannasaíocht Hillary Clinton sa bheachtas ar thóireachta. Agus sé á bhla ag Hillary Clinton smaoinemh atá tóca aici ó Bernie Sanders ná go mbeadh choláistí instáit saor de Táillí atá ag tuilimh $155,000 nó níos lú. Smaoine mai. Sílim. Ní móná sásta tá pobl Meiriceá le príomháidú an Phríosúnaigh. Agus tuairiscíonn an scéal spuile seo sa New York Times marúmhór Stephen Galach Voss. Bhean iompair de chuid chomhlacht phríomháideach agus á aistriú ó Florida go Ohio chun Phríosúnaigh an sin. Agus mar a bhfuair sé Voss sa bhean úd.
Tá is léir nach níontar mór an scrúdathe ná fisrú na cólachtaí iompar seo. Agus tugann an scéal seo le fis gur tugadh neamhord ar fad ar aibhnaí an air seo Stephen Galach agus gur dearnú neamhiontas duna aibhnaí meabharthlainte agus gur dearnú Faillí uafásach sa chás. Go dibhinn tugtar le fis. Ní nach mhór Galach bás nádúrtha ach gur mhara na Gardaí é. Agus gur réite siad cuasaí go meanóg sé go bhfuair sé bás deabháil rud a dhéile sa bhean. Tá rialtóirí ag ligint an chórais iompar seo thar a súile. Agus idir an dálín Galach a bháin ach riint daoine eile ceatar ar a laid bhásathe sna bheanalaí seo a úsáidtear chun Phríosúnaigh éiseachada ó stát amháin go stát eile. Agus tá pátrú míúsáide agus neamart le feiceáid an. Roger Ailes tá aanam san nuacht sách minic faoi láthair. Faoi láthair tá sé san nuacht mar gheall ar líomhaintí a chuireadh ina lé ag príomh láithreoir nuachta ar an stáisiún sin. Gretchen Carlson is anam don bhean agus cuireadh amach as obair le déanaí. Go deimhin dí cuireadh go neamhróchnach. Agus is cosúil gur tharla an dí chuir seo mar gheall ar líomhaintí ar rinne siad le Roger Ailes. Casann sí cloichiú leis. Go háidthe cloichiú gnéis agus cé go ndearnar sí chlásán rialta faoin cloichiú seo níor tugadh aon ordair. Mas fíorsin is tromchúiseach an scéal ó tá Roger Ailes nó Ailes nó cibé mar a áréitere anam an cuachtach san eagraíocht sin. Tá Ramadan faoi dheire thart agus an trosca leis. Mar cálann Eid al-Fitr deire Ramadan timpeall an domhan. Agus mar cáilte ré le phleá agus féasta i measc ó Muslimach ar fud na háite. Den héadóir idir fáinne lé agus dead an lé gan leis céalta me ag lorg focail faoi le
sé glapholas agus cuineascar. Tá cead acu leachtaí ó agus bí ihe agus tuisbáintir pictiúrs mór de chréadúnathe in Salé, Morocco. Tá an tuachtar an Obama ag tuairt le fios go mbeidh sig fágáil 8,400 trúpaí in Afghanistan go dtí deireadh a théarma uachtaránachta. Tá bhí fiosrúchan soch fóileathan agus leithidech sa bhreatain le déanaí faoi Tony Blair agus an chuí inar sreoirí sé an tír sin isteach i gogo na híráice. Agus tá fiosrúchan sin tá chuí chun deirí faoi dheire agus daoine ag tuairt le bhfuilta se criticúil go maith Blair agus na bréaga nó leabhréaga an duine sé chun an tír a tharraingt isteach sa chugam. Tá fíoch siúl an iscéal caiime an rudí cheicáid ar sé. Tá fíoch siúl sa chógáil, fíoch clíon fáirteach a bhaineann le airgid chun andúilí drugaí. Agus tá an olchaiste a réitiú, olchaiste ó theach na nionadaithe agus ón seanad deiltí na gá le I dtíobh an airgid. Agus chuireann sé seo an bhile in Maol Mór, bhile atá chun míúsáidteach collatíneach laidú. Anis, tá an scéalaíonn beag se leannacht do réile tamil, scéalaíonn beag go bhaineann le dún lású muirthaidiúr faoi Iluint, agus seo héad na grúpa speisialta sin na SEALs, sin héad na muirthaidiúirí Aitlí an Harsáile chun daoine mharú go rúmda. Agus déir crónéis nó scrúdaí thuras dócha leis rialú, nó sé tréis rialú a dhéanamh gur bá an muirthaidiúr seo faoi Iluint go dúnmhásach os rud é gur bhrú ní mútear is an focail atá hagascóir sé. Well, níl cínte, ní maidim teagascóireach ar ach, well, ghlacha mé leis. Bhrú a hagascóir faoi uisce é. Agus é den túirim go bhfeitach an muirthaidiúr seo faoi Iluint. É a heasamh ach ní rá agus bámhaid. Tá an teagascóir seo níos á chúisimh as dúnmhású rud atá an trom chúiseach ar fad. Tá dearthirí policies na Stáit Aontaithe buartha faoi dhéileagar Meiriceá agus na Eorpa agus bhíodar
búrtha raibh an na bhreatimachta Brexit agus táthar níos búrtha anois ná mar a híoltha. Bléirim scóra. Is agam cé an fear seo chun ainm déirim gur ón Chácasas nó beidir ó cheantar Serbia é. Tá sé le seachadú díbert. Tá sé le díbert go tíre cín Chácasas nó san bhean éair. As chuidiúlacht, agus is beag dabhtach go rá sé baintach le chuidiúlacht ach deir sé go raibhre sé den CIA agus gur insíochtlaí sé grúpaí jihadacha agus dá réir sin ná cheart é a dhíbert gneanna sé leas den tír. Is má rinne bhaile Phríosúnaigh tá hús ar nó in Ossining, Nuachta, Inech an Hudson. Scéalín beagán seo faoi schedule dholúpa an Phríosúnaigh, schedule rian is dócha, agus mar a chafar é a lúba ahrú Madan Marial na Marial na rialacha a bhaineann le trosca agus le héad I Ramadan agus ar nó is tríomhse an chasta ar fad. Tá an sacr gleannacht ra agus tá an spottallas á dhéarú Antoine Griezmann an timleoir sacr den rank agus an scórálaí cool. Ach a baineann an scéal seo le mád Griezmann a ghrifuair a tháinig sláán as an scliúchas sin I báras mína saona seo caite nuair a mariú céad daoine sílim opera agus an deacrocht atá an locht féchana a chaineáil nach bhfuil an naid céanna acu agus a bhíoch lúinneoin. Mar sin chun locht féchana a bheala sa láta neamháin de stúrthóirí agus compántais ag plé conas agus ar cheart saothar áirithe a thiorú laidú ar laid chun fadan I rathe a bhfuil míchlú an áidearab a thiorú. Well, sin iad na scéalta móra den déardaoin an 16 míúil ní dóilem go bhfuil aon rud eile le tuairt agam daobhainneamh agus gurma hagóibh gachéine as an bhaid tásúla agam go mbeidh muid a caint le chéile arís sa amháin. Go dtí sin, slán.